Oke coy, jadi malam ini tuh malam tanggal 30 ya. Sekarang jam 12 kurang 5 menit, jam 23.55. Lokasi lagi di Bumi Perkemahan Danau Buyan. Ini udah yang ketiga kali gua ngecamp di sini. Ya seperti yang didengar mungkin di kamera ya. Jadi di luar tuh jam segini tuh masih rame gitu, masih ada yang nyanyi-nyanyi, ada yang masih ya bergitar lah. Jadi belum bisa istirahat. Harusnya sih ya, harusnya sih sebenarnya sampai mungkin ya jam 10 atau jam 11, karena menurut gue gitu kurang apa ya. Gue bebas sih, lu bayar sih di sini nggak apa-apa sih. Maksud gue tuh kebetulan gue sendiri sih ini ngecamp sendiri, jadi sebenarnya sih pengen cari ketenangan gitu kan, pengen cari apa ya, pengen nenangin pikiran gitu. Kita kan refreshing gitu tuh, pengen nyari ketenangan. Cuman ya beginilah, tapi sih awas asik aja sih, cuman kan kadang-kadang ya pengen istirahat. Oke lah, itu sekilas dari pembahasan malam ini. Jadi mungkin malam ini gue bakal bahas tuh perlengkapan kali ya, perlengkapan yang gue bawa pas camp tuh. Perlengkapan yang jelas yang paling penting tuh SB ya, sleeping bag. Gua bawa sleeping bag ini mereknya Kotrek yang biasa sih. Itu langsung harganya 170 ya kalau nggak salah. Terus yang kedua mungkin gua pakai carrier. Ini ada carrier di sini di North Face. The North Face ini nggak asli ya, bukan asli. Ini harganya 350. Terus gue juga bawa matras aluminium 45.000. Matras ini gue bikin sendiri. Jadi dulu tuh kalau gue mudik sama bokap pakai motor ke Garut, dari Bali ke Garut. Kalau nggak tahu Garut tuh Bandung, deket Bandung. Jadi itu di perjalanan tuh kita perlu matras gitu kan. Dulu sih nggak kepikiran buat beli karena bisa bikin. Jadi apa yang bisa dibikin gitu kan, biar irit. Nah terus di sini gue bawa kayak buat apa ya, apalagi ya, tidur, sleeping bag, matras. Langsung ke kompor kali ya, gue bawa kompor portable. Bisa sih itu 100 kan. Jadi tuh aneh gitu kan, di tempat perkemahan tuh ada yang ngidupin petasan gitu kan, kayak baru-baruan. Ini tuh jam 12 men gitu kan. Apakah merayakan hari buruh besok? Nggak mungkin. Jadi ya kurang pas lah ya. Sumpah ini tuh mengganggu banget gitu loh. Tapi anjing di sebelah ini anjir. Terus udah sih itu aja ya barang gue bawa. Yang lain-lainnya sih kayak buat darurat sih, ini ada fire starter. Gue beli ini 75.000. Terus untuk buat geseknya gue bikin sendiri dari gunting yang udah rusak. Gue belah gitu kan, gue lepasin dari kawannya, terus buat ngidupin. Karena fire starter yang aslinya itu terlalu kecil buat gesek. Jadi kalau pakai ini tuh dia mantep, panjang, bisa panjang. Buat darurat sini sebenarnya kalau misalkan korek gua habis. Ini ada apa namanya, pisau serbaguna sih di sini. Ada gergaji, ada kompas, ada senter, terus udah sih, ada muka botol, ada gunting, ada pisaunya juga. Terus ada apa ya, udah itu sih kayaknya, itu aja. Ini 50.000. Sama covernya udah 50.000.
Oke. Terus nih, ini Bu, ini yang unik nih. Gua apa sih namanya, kalau ada sih yang jual ini tuh. Ada yang jual gitu di Konsina juga, berapa sih harganya? 75.000 apa 65.000 gitu. Tapi karena gue orangnya mungkin terlalu kreatif gitu, jadi gue malas beli. Selagi gue masih bisa bikin, tetap gue bikin gitu. Buat capitan gitu sih, buat capitan kayak buat ngambil panci gitu kalau panas dicapit gitu kan. Kalian pasti tahu. Dan ini gue bikin dari kayu. Dari kayu gue bikin sedemikian rupa gitu kan, kayak tang gitu modelnya. Dan ini gratis. Terus gue bawa sovel, gue bawa solasi, karena nggak ada kata darurat ketika kita siap gitu loh. Gue bawa tisu cadangan, gue bawa karter, gunting udah ya. Untuk logistik, nah kalau gue logistik tuh kalau air dulu ya. Air itu biasanya gue bawa air mineral 1,5 liter 2. Terus untuk logistik pasti gue bawa beras nggak usah banyak-banyak. Paling gue bawa berapa ya, 400 gram mungkin 500 gram ya, 400 gram kalau gue sendiri. Terus gue pasti bawa roti, gue bawa keju, gue bawa snack gitu. Terus ini gue bawa roti, gue bawa snack nih apa, wafer. Terus gue bawa sosis, kornet. Terus ini gula, kopi, teh. Kalau kopi sih gue bebas. Nah ini yang paling favorit nih, susu jahe. Ini beras gini aja. Terus ini gue bawa Quaker Oats. Biasanya gue bawa Quaker Oats. Minyak goreng. Nah ini bubur sapi. Sebenarnya gue jarang bawa bubur ini, cuman lagi pengen coba nih gimana, enak nggak. Udah itu aja. Oh ini dia keju krap buat temennya roti. Itu sih bahan logistik yang gue bawa. Sebenarnya sih ini untuk kayak camp sehari doang tuh kayak kebanyakan, mungkin bukan kebanyakan sih ya, cukup lumayan banyak gitu. Cuman kadang gue lebih baik gue prepare sosis. Apaan tuh? Anjir, kaget gua. Apaan tadi tuh? Sumpah. Tapi di luarnya rame gitu loh. Anjir, tadi krikot nggak ya? Ntar deh, gua puter deh. Anjir, apaan barusan tuh ngomong gitu? Tapi kayaknya sih anjing. Jadi di sini emang banyak anjing. Sumpah gue kaget, anjir, gue kaget sumpah. Tapi di luar tuh masih rame gitu loh. Di luar masih rame. Untungnya masih rame. Kalau udah sepi nggak lucu kan. Tadi itu berangkat jam 3 dari rumah Denpasar ke sini, nyampe sini jam 5 kurang, jam 5 lebih. Bangun tenda segala macem, jam 6 beres. Langsung masak ringan sih tadi, makan. Begitu ngopi-ngopi, rokok-rokok. Ya udahlah, itu aja. Sampai sekarang nih belum bisa tidur. Masih ribut banget nih di luar, parah. Udah segitu aja deh video dari gua kali ini. Nanti kita sambung lagi besok pagi. Semoga besok pagi nggak mendung, biar bisa lihat sunrise.